Bien, nuestra especialidad sí que tiene relación con el sueño y las, digamos, alteraciones o patologías relacionadas con el sueño. En primer lugar, con el bruxismo, el apretamiento dental, la gente que aprieta los dientes. El bruxismo puede ser diurno o nocturno, la mayor parte de las veces se combina, y ese apretamiento dental, en primer lugar, los síntomas que puede producir fundamentalmente a nivel de dolor de toda la región maxilofacial, y además desgaste de las piezas dentales, traumas, etcétera, etcétera. Y es una sintomatología que puede llegar a ser muy invalidante para los pacientes, porque son dolores que son difíciles de tratar si no eliminas la causa subyacente, que es el bruxismo. En el Instituto Davout llevamos ya varios años colaborando con profesionales de la Universidad de Murcia con el fin de controlar este problema que, vuelvo a repetir, puede ser muy invalidante. Estamos teniendo muy buenos resultados con los protocolos desarrollados por los doctores Olivares de la Universidad de Murcia. Otro gran aspecto, otro gran campo en el que estamos participando es en las terapias de la apnea del sueño. La apnea del sueño es un problema, simplificando, es una mala calidad del sueño. Son pacientes que tienen o un sueño muy superficial y problemas relacionados con el sueño en general, debido fundamentalmente a que se producen obstrucciones en la vía aérea cuando están durmiendo. Estoy simplificando para que se entienda. Son pacientes que por diferentes motivos pueden tener una vía aérea muy estrecha, muy delgada, con lo cual el aire tiene problemas para pasar fundamentalmente cuando están durmiendo. Se ha visto que en un grupo de estos pacientes, en algunos de ellos, la posibilidad de hacer avances maxilomandibulares por medio de cirugía ortognática, es decir, avanzando el maxilar y avanzando la mandíbula, se provoca un aumento del espacio de vía aérea, es decir, un aumento del espacio por el que el flujo del aire se desarrolla, con lo cual los problemas relacionados con esto disminuyen. No solamente mejora la calidad del sueño, sino que además los problemas a medio y largo plazo relacionados con esta dificultad respiratoria se minimizan. Vuelvo a repetir, son pacientes que tienen dificultades en el sueño, pero a medio y largo plazo pueden tener problemas mucho más importantes a nivel fundamentalmente del sistema cardiovascular, debido a esta falta de oxigenación.